Wel, mae'n galwad i addoli heno yn dod o Salm 67. Salm 67. Bydde Duw yn drigarog wrthym a'n bendithio, bydded llewyrch ei wyneb arnom. Mwyn i'w ffyrdd fod yn wybyddus ar y ddaear, a'i waredigaeth ymysg yr holl genhedloedd. Bydded i'r bobloedd dyfolu o Dduw, bydded i'r holl bobloedd dyfolu di. Bydded i'r cenhedloedd lawenhau a gorfoleddu, oherwydd yr wyt ti'n barnu pobloedd yn gywir ac yn arwain cenhedloedd ar y ddaear. Bydded i'r bobloedd dyfolu o Dduw, bydded i'r holl bobloedd dyfolu di. Rhoes y ddaear eich nŵd, Duw ein Duw ni a'n bendithiodd. Bendithiodd Duw ni, bydded holl gyrrau'r ddaear yn ei ofni. Wel, gawn ni lawenhau a canmol ac addoli'r arglwydd mewn can, a gyda'r emyn cyntaf nawr heno, Engil Glân o Fro'r Gogoniant, Hedant, Canant yn Gytun. Wel, ein darlleniad nesaf ni heno yw'r llythyr at yr Hebreaid a pennod 12. Llythyr at yr Hebreaid, pennod 12. Am hynny, gan fod cymaint orf o dystion o'n cwmpas, gadewch i ninnau fwrw ymaith bob rhwystyr, a'r pechod sy'n ein maglu mor hwydd, a'r rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen heb ddiffygio. Gan gadw ein golwg ar Iesu, awdur a pherffeithi'r ffydd. Mwyn y llawenydd oedd o'i blaen, fe oddefodd ef y groes heb ddiffygio, gan ddiystyru gwarth, ac y mae wedi eistedd ar ddeheulaw gorseddfainc Duw. Meddyliwch amdano ef, a oddefodd y fath elyniaeth ato ei hun gan bechaduriaid, rhag i chi flino
na digaloni. Hyd yma, nid ydych wedi gwrthwynebu hyd at waed yn y frwydr yn erbyn pechod, ac yr ydych wedi anghofio'r anogaeth sy'n eich anerch fel plant. Fy mhlentyn, paid â dirmygu disgyblaeth yr arglwydd, a phaid â digaloni pan gei dy geryddu ganddo, oherwydd y mae'r arglwydd yn disgyblu y sawl y mae'n ei garu ac yn fflangellu pob un y mae'n ei arddel. Goddefwch y cwbl mwyn disgyblaeth. Y mae Duw yn eich trin fel meibion. Canis pa fab sydd nad yw ei dad yn ei ddisgyblu. Ac os ydych heb y ddisgyblaeth, y mae pob un yn gyfrannog ohoni, yna bastardiaid ydych, ac nid plant cyfreithlon. Mwy na hynny, yr oedd gennym rieni daearol i'n disgyblu, ac yr oeddem yn ei parchu hwy. Ond i ddylem yn fwy o lawer ymddarostwng i'n tad ysbrydol a chael byw. Yr oedd ein tadau yn disgyblu am gyfnod byr, fel yr oeddent hwy yn gweld yn dda. Ond y mae ef yn gwneud hynny ein lles, mwyn i ni allu cyfranogi o'i sancteiddrwydd ef. Nid yw unrhyw ddisgyblaeth yn wir ar y pryd yn ymddangos yn bleserus, ond yn hytrach yn boenus. Ond yn nes ymlaen, y mae'n dwyn heddychol gynheuaf cyfiawnder i'r rhai sydd wedi ei hyfforddi ganddi. Felly, cryfhewch y dwylo llesg a'r gliniau gwan, a gnewch lwybrau union i'ch traed, rhag i'r aelod cloff gael ei ddatgymalu, ond yn hytrach gael ei wneud yn iach. Ceisiwch heddwch a phawb, ar bywyd sanctaidd hwnnw nad oes modd i neb weld yr arglwydd hebddo. Cymerwch ofal na chaiff neb syrthio nôl oddi wrth ras Duw, rhag i ryw reiddyn chwerw dyddu i'ch blino ac i lawer gael ei llygru ganddo. Na foed yn eich plith unrhyw un sy'n anfoesol, neu'n halogedig fel Esau, a werthodd i freintiau fel etifedd am bryd o fwyd. Oherwydd ddewyddoch iddo ef pan ddymunodd wedi hynny etifeddu'r fendith, gael ei wrthod, oherwydd ni chafodd gyfle i edifarhau iddo grefu am hynny a dagrau. Oherwydd nid ydych wi wedi dod at ddim, neu at fynydd gellir ei gyffwrdd, at dan sydd yn llosgi, fel Sinai wrth gwrs, at gaddig a thywyllwch a thymestl, at floi dditgorn a llef yn rhoi gorchymyn, nes i rhai ei clywodd ymbil ar i'r llefaru beidio, am na llent oddef y gorchymyn, os bydd anifail hyd yn oed yn cyffwrdd ar mynydd, rhaid ei lybyddio. A chan mor ofnadwy oedd yr olygfa, dywedodd Moses y mae arnaf arswyd a chryndod. Ond at fynydd Sion yr ydych chi wedi dod, ac i ddinas y Duw byw, y Jerusalem nefol, ac at fyrddinau o angylion yn cadw gwyl a chynulleidfa rhai cyntaf anedig, sydd â'i henwau'n ysgrifenedig yn y nefoedd, ac at Dduw barnwr pawb, ac at ysbrydoedd rhai cyfiawn sydd wedi ei perfeithio, ac at Iesu, cyfryngwr y cyfamod newydd, ac at waed y tainelli, sydd yn llefaru'n gryfach na gwaed Abel. Gwyliwch, beidio â gwrthod yr hwn sydd yn llefaru, oherwydd os na ddihangodd yr rhai a wrthododd yr hwn oedd yn ei rhybuddio ar y ddaear, mwy o lawer ni bydd dianc i ni, os byddwn yn troi oddi wrth yr hwn sy'n ein rhybuddio o'r nefoedd. Siglodd ei lais y ddaear y pryd hwnnw, ond yn awr y mae wedi addo. Unwaith eto yr wyf fi am ysgwyd nid yn unig y ddaear, ond y nefoedd hefyd. Ond y mae y geiriau unwaith eto yn dynodi bod y pethau a siglir, fel pethau wedi eu creu, i gael ei symud, mwyn i'r pethau na siglir aros. Felly, gan ein bod yn derbyn teyrnas ddi-sigl, gadewch i ni fod yn ddiolchgar, a thrwy hynny wasanaethu Duw wrth ei bodd, a pharch ac ofn diwiol, oherwydd yn wir tân yn ysu yw ein Duw ni. Gyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd.
Amen. Wel, gawn ni ddod nawr a throi at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Gawn ni geisio Duw nawr. Arglwydd ein Duw a'n tad grasol, i ni'n diolch eto am gael dod ger dy fron yn enw ac yn heiddiant ac yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch am y dydd hwn o arglwydd, dydd yr arglwydd, dydd yr atgyfodiad, dydd y bedd gwag, dydd y fuddugoliaeth fawr ar angau ac uffern a phechod a Satan. Ac ni'n diolch am ein harglwydd fuddugoliaethus, yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n diolch mai fe yw ein prynwr ni, mai fe yw ein hachubwr ni, mai fe yw ein gobaith ni, ac mai fe yw ein popeth ni yn wir, yn oll yn oll. Ac o arglwydd felly, ni'n diolch nawr am gael dod ger dy fron unwaith eto heno, am y cyfle, y rhyddid i ddod, i addoli di ac i geisio di arglwydd, i geisio dy bresenoldeb di, i canu mawl i ti, i dy geisio di mewn gweddi, a hefyd i wrando arna ti trwy'r gair. Ac o arglwydd, ni'n diolch am y moddion gras yma, y ffordd wyt ti'n cyfleu dy ras i'th bobl trwy y pethau hyn. Ti wedi trefnu ar ein cyfer ni. Ac felly heno, ni di'n helpu ni eto i addoli mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Helpa ni fod yn ysbrydol yn ein hyddoliad ac yn real yn ein hyddoliad arglwydd. Helpa ni i gael ein meddwl yn glir bod ni'n dod at ein Duw a'n tad, bod ni'n dod i dy geisio di, bod ni'n dod i nesau ata ti, bod ni'n dod i dderbyn gynnu ti, bod ni'n dod i glywed am ein prynwr bendigedig a charedig, yr arglwydd Iesu. Yr hyn mae wedi wneud drosom ni, yr hyn yw ei fwriad, yr hyn yw dy fwriad di ath gynllun ar ein cyfer ni arglwydd, a beth wyt ti yn ei ddarparu ar ein cyfer ni. Arglwydd, ni'n diolch bod ti'n dduw mawr iawn a gogoneddus, wyt ti'n dduw sanctaidd sydd yn trigo yn y goleuni all neb gyrraedd ato fe. I ni newydd ddarllen bod ti'n da nysol o arglwydd, bod ti'n mor lan a sanctaidd. Ac o arglwydd, o'n i bai am yr efengil, o'n i bai am yr arglwydd Iesu, o'n i bai am y groes, bydde hynny'n ddychryn ac yn arswyd llwyr i ni. Ond i ni'n diolch bod ni'n cael dod nawr ata ti, a bod e fel Moses yn dod at y berth oedd yn llosgi, ond heb i difa. Diolch arglwydd bod ni'n gallu dod ata ti, bod ni'n gallu dod i'th bresenoldeb, bod ni'n gallu dod i mewn i gysegr y nef fel petai, trwy yr arglwydd Iesu Grist, trwy ei heiddiant ef, trwy rinwedd y gwad. Ac o arglwydd, ni eisiau dweud mai ti sydd yn deilwng o'r mawl a'r gogoniant, y doethineb a'r fendith. Ti a greodd pob peth, ti o arglwydd nef a deiar. Ac o arglwydd wyt ti'n heiddi pob clod, pob anrhydedd a phob addoliad, ti yn unig. I ni'n diolch i'r oen sydd hefyd wrth yr orsedd, ac i ni'n gweud mai teilwng yw'r oen a fi farw ac sydd eto yn fyw. I dderbyn gogoniant anrhydedd doethineb mawr a bendith. Ac o arglwydd, i ni yn rhoi clod i ti, ac i ni nawr o arglwydd yn gofyn i ti, i nesau ato ni. Gofyn i ti nesau ato ni trwy'r ysbryd glân nawr o arglwydd yn ôl da ddewyd. Ac o arglwydd y byddi di yn nerth yr ysbryd glân yn siarad â ni. Bydd y gair yn dod yn nerthol heno o arglwydd, nid nerth dynol wrth gwrs, nid rhyw berswad dynol, na dim byd fel yna, ond nerth yr ysbryd glân. Ac felly y bydd e'n cael bydd e'n dod hefyd i gael dyfnder deiar. Ni'n gweddio am hynny arglwydd, y bydd yr un ysbryd yn gweithio yn ein calonnau ni, fel bod ein calonnau yn dyner i wrando arglwydd ac i dderbyn dy air di. Ac o arglwydd yr hyn i ni yn ei weddio wedyn y bydd na ffrwyth arglwydd. Bydd na ffrwyth yn ein bywydau ni. Y bydd ein bywydau ni yn addurn i athrawiaeth yr efengil. O arglwydd, bydd yn bywydau ni ddim yn gwrth ddweud yr efengil,
ond mewn harmoni, yn cyd-fynd ac yn addurn brydferth o reality yr Efengyl yn weladwy, fel pobl yn gallu gweld yn ein bywydau ni. Ac o arglwydd i ni'n diolch, mai dyma yw dyfwriad i. Dyma pam y dy ras di wedi ymddangos yn Iesu Grist. I'n hachub ni, ond i'n hyfforddi ni, a'n disgyblu ni hefyd, i fyw bywydau hunan ddisgybledig a diwiol a chyfiawn yn y byd presennol hwn nawr. Ac o arglwydd i ni yn diolch bod ti'n atgoffa ni o'r pethau yma yn y darn sydd gyda ni heno, ac felly i ni'n gofyn i ti i siarad â ni yn wir, ac y bydd hyn yn dod yn fwy real ac yn fwy amlwg yn ein bywydau ni. I ni'n cyflwyno'n gilydd i ti unwaith eto arglwydd, i ni'n gweddio dros rai sydd yn galaru o'n plith ni, ac yn gofyn dy fendith a dy ras iddyn nhw a dy gynhaliaeth o arglwydd. Ac i ni'n diolch eto am obaith byw yr Efengyl. Efengyl y bywyd tragwyddol sydd yn Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni yn gweddio dros waith yr eglwys. I ni wedi clywed llawer nawr o hysbysebion o arglwydd yn y coeddiadau, ac llawer o weithgarwch o arglwydd i ni'n bwriadu os gawn ni yn ystod yr wythnosau nesaf. Ac i ni arglwydd yn dod â hyn ger dy fron di o arglwydd. I ni eisiau cyflwyno hyn nawr ger dy fron di, bod y cwbl yn dod â gogoniant i ti, bod y cwbl yn canoli ar yr arglwydd Iesu, bod y cwbl yn canoli ar Emmanuel, Duw gyda ni. Nid i'n condemnio, ond i'n hachub ni. O newyddion da o lawenydd mawr. I ni'n diolch bod ti'n gweld yn dda i ddefnyddio llestri pridd o arglwydd i gyhoeddi neges yr Efengyl. Ac i ni'n ymwybodol mae llestri pridd i ni mewn sawl ffordd o arglwydd, yn gorfforol, yn feddyliol ac yn ysbrydol. I ni'n gallu bod mor wan. Yno ni'n hunain, i ni'n gwbl wan o arglwydd, a glywson ni y bore yma. Ac felly ni'n dod nawr i ofyn am dy nerth. I ni'n gofyn am gynhaliaeth a nerth o arglwydd ym mhob ffordd i fod yn dystion, i gyflawni'r gwaith o gyrraedd allan yn ôl y comisiwn mawr sydd gyda ni. Ac o arglwydd i ni'n gofyn dy fendith ar bob taflen fydd yn mynd i'r cartrefi. I ni'n gweddio o arglwydd bydd ysbryd di yn dilyn y taflenni. Mae'r arglwydd Iesu'n dweud bod y gwynt yn chwythu lle ymuno. I ni'n gweddio bydd yr awel yn chwythu nawr trwy ein hardal ni o arglwydd, a thrwy y taflenni a'r tystiolaethau a'r negeseuau sydd yna i ddod â bywyd, i ddod â hedyn o bywyd nefol i galon rhai yn ein hardal ni dros y Nadolig yma o arglwydd. I ni'n gweddio dros y gwaith o gyrraedd allan. I ni'n gweddio am ffrwyth arglwydd. I ni'n gweddio am gynheuaf. Nid i ni, ond mwyn Iesu Grist. Yr un sydd wedi rhoi ei einioes dros ei bobl. Iddo fe gael gweld ei bobl yn dod ato fe, yn cael ei rhoi iddo fe i derbyn nhw, a'i cadw nhw, a'i hatgyfodi nhw. Arglwydd nertha ni felly, diolch bod ni'n gweithio gyda'n gilydd, nid ar ein pen yn hunain, ac nertha ni yn y gwaith. Ac o arglwydd i ni yn gweddio dros ein gwlad ni, dros y cyfnod yma. Mae'n gyfnod yn Nadolig, mae'n gyfnod canol gaea, tywyll, ond mae'n dywyll yn ysbrydol hefyd arglwydd. Ac i ni'n gofyn i ti i chwalu'r tywyllwch yma gyda goleuni yr Efengyl. Wyt ti'n gallu newid y sefyllfa mewn amser byr os wyt ti'n gweld yn dda arglwydd, yn dy drigaredd, fel ti wedi gwneud o'r blaen. Cyn i yn gofyn am hynny, ac yr un pryd yn gofyn i ti i nerthu ni fod yn ffyddlon yn ein dydd ni hefyd. Yn gweddio dros eglwysi eraill yn y cylch ac yn y wlad o arglwydd, bendithia ni, bywha ni, adfywia ni, yn gyson o arglwydd yn yr Efengyl. Ac o arglwydd i ni'n gofyn i ti nawr, i'n derbyn ni, ni'n cofio am
rhan eraill o'r byd, wrth gwrs, lle mae yna erledigaeth, lle mae yna ddioddefaint amrywiol gan gynnwys dy bobl di-arglwydd, bendithion nhw a chynnal nhw yw ein gweddi ni. Ac o arglwydd nawr, derbyn ni. Derbyn ein diolch ni arglwydd. Diolch am gyfryngwr, gwaredwr cryf i'r gwan. Diolch am efengil gras. Diolch o arglwydd am dy ddaioni mawr tuag ato ni. Diolch am dy nerwch dy galon yn dod ar wawrddydd o ddichod i oleio rhai sydd yn eistedd mewn tywyllwch. Arglwydd, bendithion ni heno felly, nesa ato ni, a derbyn ni yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni droi at garol nesaf. Loywaf o'r ser sydd yn britho'r ffurfafen, gwasgar ein tywyllwch a gwawried y dydd. Cyfieithiad, fel chi'n gweld, brightest and best of the sons of the morning. Diolch. Wel, gawn ni droi yn sylw nôl nawr te at lythyr Paul at Titus, yr ail bennod ac adnodau 11 i 10
a 4. Titus 2, 11 i 14. Oherwydd amlygwyd gras Duw i ddwyn gwaredigaeth i bawb, gan ein hyfforddi i ymwrthod ag anifioldeb a chwantau bydol, a byw'n disgybledig a chyfiawn a diwiol yn y byd presennol, a disgwyl cyflawni'r gobaith gwynfydedig yn ymddangosiad gogoniant ein Duw mawr a'n gwaredwr Iesu Grist. Rhoddodd fe'i hun drosom ni i brynu rhyddid i ni, oddi wrth bob anghyfraith, a'n glanhau ni i fod yn bobl wedi ei neilltuo iddo fe'i hun ac yn llawn sêl dros weithredoedd da. Wel nawr te, i ni'n dod nôl at y darn yma heno, a'r thema sydd gyda ni, wrth gwrs, i ni yn yr advent nawr, ac i ni meddwl am yr addurniadau sydd i'w gweld o'n cwmpas ni, a dyna'r sleid cyntaf sydd gyda ni. Chi'n gweld llefydd yn cael eu trawsffurfio, yndych chi? So, tai, strydoedd, siope ac yn y blaen, maen nhw'n newid yn llwyr. Mae'r goliadau, mae'r trimmings, mae'r addurniadau yn gwedd newid pob peth. Ac mae Paul yn sgrifennu at Titus, a mae wedi dweud yn adnod 10, fod bywyd y Cristion i fod yn addurn ym mhob peth i athrawiaeth Duw ein gwaredwr. Felly mae'n bywydau ni, y ffordd i ni'n byw nawr, i fod yn addurn. Fel yr addurniadau yma, yn dangos reality yr Efengyl. Nid bod e gyda ni mewn theori, ond bod e yn dod yn amlwg i'w weld yn ein bywydau ni. Ac wedyn ni, yn yr adnodau sydd gyda ni, 11, 2, 3, 4, mae 4 rheswm yn cael ei roi wedyn ni, pam ddyle bywyd y Cristion i fod yn addurn, wrth gwrs, o'r Efengyl, yn brawf. A mae hyn yn gysylltiedig â 2 ddyfodiad Iesu Grist. Yn yr advent, cyfnod yma nawr, mae'n beth da i ni feddwl, wrth gwrs, am ymddangosiad cyntaf, dyfodiad Iesu Grist y tro cyntaf, ond wrth gwrs, i ni hefyd yn byw yng ngoleuni gan ddisgwyl yr ail ddyfodiad, yr ail ymddangosiad. A chi'n gweld yn yr adnodau hyn bod cyfeiriad at y 2. Yn adnod 11 ac yn adnod 13. Dyna'r cyd-destun yw 2 ymddangosiad Iesu Grist. Felly, y peth cyntaf welson ni tro diwetha yn adnod 11, mae gras a chibol wedi dod. Yn amlwg, wedi cael ei amlygu gyda dyfodiad yr arglwydd Iesu, wrth gwrs. Mae gras wedi dod mewn person, wrth i fab Duw ddod yn ddyn, i ddod yn waredwr y dynion. Felly mae gras Duw wedi cael ei amlygu yn Iesu Grist i ddod ag achubiaeth. A dyna welson ni y tro diwetha. A dyma'r rheswm dylen bywydau ni fod yn wahanol. Dyma'r rheswm cyntaf. Mae gras Duw wedi ymddangos yn Iesu Grist i'n hachub ni oddi wrth ein pechodau. A mae hynny'n ei gwahaniaeth. Mae'r achubiaeth yn ei gwahaniaeth. Mae iachawdwriaeth yn ei gwahaniaeth. A mae'r gwahaniaeth yn dechrau nawr. A dyma bwyslais Paul yn yr adnod yma yn y byd presennol. Nawr. Mae yna wahaniaeth nawr. Ac mi welson ni tro dwytha y tabl bach syml yma ynglyn â'r achubiaeth yn seiliedig ar y 3 bennod, adnodau 3 i 7. Beth yw'r achubiaeth? Beth sydd wedi digwydd? Wel, mi fuon ni mewn ffolineb. Mi fuon ni yn ffôl yn ein pechod. Yn aniwiol, wrth gwrs. Yn mynd oddi wrth Dduw. Dyna'r ffolineb eithaf. Wedyn, yn anifydd i Dduw. Ac ar gyfeiliorn, ar goll, yn bell ac yn golledig. Ac ar ben hynny yn gaeth, medde'r apostol Paul, i chwantau dynol, naturiol, drygionus ac yn arwain at drygionau. Ond trwy drigaredd Duw, trwy nerth yr ysbryd glân, a thrwy yr arglwydd Iesu Grist, ei waith
Mae yna newid, mae rhywbeth wedi digwydd. Mae golchiad wedi dod. Ni wedi cael ein golchi yn yr ail enedigaeth. Ni wedi cael ein golchi. Ac ni wedi cael ein adnewyddu. Felly mae golwg newydd, mae bywyd newydd, mae golwg newydd gyda ni ar fywyd. Mae statws newydd gyda ni. I ni nawr yn blant i Dduw, i ni nawr yn etifeddion, bywyd tragwyddon. I ni nawr wedi'n mabwysiadu, i ni nawr yn gyfiawn yng ngolwg Duw. Ac oherwydd hynny, mae'n bywyd ni yn hollol wahanol. Mae'n bywyd ni'n hollol wahanol. Ac mae gras Duw yn ein dysgu ni, yn ein hyfforddi ni. Dyna sydd gyda ni yn yr adnod heno. Mae'n ein hachub ni, ac wedyn yn ein hyfforddi ni. Siwr i fyw. Wrth gwrs, dyw gras i hunan yn ddim byd. Mae'r gras mewn person, Iesu Grist. A trwy ras Duw yn Iesu Grist, a trwy ei air, i ni'n cael ein hyfforddi ac yn nerth yr ysbryd glân i fyw mewn ffordd benodol yn y byd presennol. Mae'r Efengyl yn dod ag achubiaeth i ni, ac wedyn mae'n ein dysgu ni, mae'n ein hyfforddi ni, ac yn ein disgyblu ni. A mae hwnna'n bwysig iawn, yn dyw e? Mae'n bwysig bod ni ddim yn cael hanner y pictiwr, darn o'r pictiwr, bod yr Efengyl wedi dod i'n hachub ni, fel petai popeth wedi gorffen, dim ond y dechrau yw cael ein geni o'r newydd, dechrau byw i ni mewn gwirionedd, ac wedyn ni angen ein dysgu yn y fforddi fel plant, ni angen ein hyfforddi a'n dysgu a'n disgyblu gan ein tad nefol. A dyna beth i ni'n dod ato fe nawr, pam ddylen bywydau ni fod yn wahanol, pam ddylen ni fod yn addurn o'r Efengyl. Achos mae gras Duw yn yr Efengyl yn ein dysgu ni ac yn ein hyfforddi ni ac yn ein treino ni tuag at hynny. Dyna'r holl bwynt. Ac mae gyda ni'r gair yma nawr hyfforddi, neu dysgu, neu ddisgyblu. A mae'n cael ei ddefnyddio gyda sawl ystyr bach fel yna yn y Testament Newydd. Na i roi enghraifft i chi nawr o lythyr cyntaf Paul at Timotheus, a mae'n sôn am bobl sydd wedi gwneud tipyn o lanast o'i ffydd nhw. Ac mae'n sôn am Hymeneias ac Alexander. Dau adroddodau i Satan. I beth? Yw disgyblu i beidio a chablu. Nawr, mae'n eitha llym, mae wedi ei traddodi nhw i Satan. Hynny yw, maen nhw wedi cael ei, fel petai wedi cael ei torri mas o gymundeb yr eglwys am gyfnod beth bynnag. Yw disgyblu ei hyfforddi. Nid i condemnio nhw sylwch, ond yw disgyblu nhw gyda'r gobaith o'i cael nhw nôl. A mae hynny bob amser yn y Testament Newydd, gyda disgyblu, mae yna obaith. Yn y gobaith, ddim yn garantid, ond yn y gobaith bydd pobl yna wedi farhau ac yn dod yn ôl, wrth gwrs, i gymdeithas ac i gymundeb yr eglwys. Ac felly, y gair fyna yn Gymraeg ydy disgyblu. Yn Saesneg, chi'n gweld learn, dweud y gwir, y gair Cymraeg sydd fyna. So chi'n cael y darlun o hyfforddi, training, cywiro, disgyblu plentyn yn ei fywyd wrth iddo fe neu hi dyfu. Mae gras Duw wedi wneud ni'n etifeddion. Welson ni hynny. Mae gras Duw wedi wneud ni'n blant i Dduw. Mae'r Efengyl, wrth gwrs, yn Iesu Grist yn ein gwneud ni'n blant i Dduw ac etifeddion y gogoniant. A mae tad da yn hyfforddi ei blant. I ni'n gorfod. Os i ni'n rhieni, os i ni'n dadau da, i ni'n hyfforddi ac yn disgyblu ein plant, wrth gwrs. Ac i ni'n gwneud hynny mewn cariad tuag atyn nhw. Dyn ni ddim yn ei caru nhw os dyn ni ddim yn ei disgyblu nhw. Ond i ni'n ei disgyblu nhw mewn cariad. Nawr, mi gafodd Moses, i ni'n dysgu, i ni wedi bod wneud yn yr ysgolion nawr, gafodd Moses ei hyfforddi yn holl ddoethineb yr Aifft, wrth iddo fe gael ei fagu ym Mhalas Pharo, wrth gwrs. Wel, i ni nawr yn cael ein hyfforddi
yn holl ddoethineb teyrnas nefoedd. Dyna'n braint ni. I ni'n cael ein magu yn y ffydd nawr, ac yn ras Duw. Ac i ni'n cael ein hyfforddi yn noethineb, holl ddoethineb teyrnas y brenin ein tad nefol. Falle bod chi wedi sylwi yn y darlleniad gawson ni heno, Hebreaid 12, oedd y darlun yma o dad yn disgyblu, yn glir yn rhan o'r darlleniad. Newn ni godi rhai o'r adnodau i dynnu sylw atyn nhw. Dwi'n meddwl bod un yn dod, dyna ni, diolch Geraint. Hebreaid 12, adnod 6, oherwydd y mae'r arglwydd yn disgyblu y sawl y mae'n ei garu. Dyna fe. Ac yn fflangellu pob un y mae'n ei arddel. Nawr, yn yr cyd-destun yna, erledigaeth sydd mewn golwg. Yn yr Hebreaid, o'n nhw'n cael eu temtio, chi'n cofio'r thema yn y llythyr, o'n nhw'n cael eu temtio i droi nôl at iddewiaeth. Achos erledigaeth, achos y gost nawr o ddilyn Iesu Grist, beth oedd e'n costio, yr amhoblogrwydd, y gwrthwynebiad oedd yn dod. Ac o'n nhw'n cael eu temtio, i ni'n mynd nôl at iddewiaeth, i ni'n mynd nôl at grefydd yr Hen Testament. A dyna holl bwrpas y llythyr yw dangos rhagoriaeth Iesu Grist, a mae ofer bydde troi nôl nawr. Ond nawr, yr erledigaeth. Ac mae'r erledigaeth na'n cael ei ganiatáu. I ni'n cael ein rhybuddio. A gallwn ni brofi erledigaeth, wrth gwrs. Unrhyw bryd fel Cristnogion, fel cafodd yr arglwydd ei hunan. Ac mae'r ffaith bod yr arglwydd yn caniatáu hynny i rai o'i blant yn arwydd o'i gariad. Ydy mae'n ddisgybleth. Mae fel training. Ond mae'n arwydd, mae'n hollol wahanol, chi'n gweld, pan i chi'n Gristion, mae beth sydd yn digwydd i chi a fi fel Cristion yn hollol wahanol i beth sydd yn digwydd, falle rhywbeth tebyg yn digwydd i rywun arall, ond pan mae'n digwydd i ni, mae'n hollol wahanol. Achos y cyd-destun i ni yw ein perthynas ni a'n tad nefol. A mae e'n caniatáu hyn i ddod ar ein traws ni. A mae'n caniatáu hyn i bwrpas arbennig. A rhan o'r pwrpas na, wrth gwrs, yw ein hyfforddi ni, a'n disgyblu ni. Mwyn i ni dyfu yn y ffydd, a dod yn fwy sanctaidd ac yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Ac mae rhieni, dyma'r darlun ni'n cael, mae rhieni daearol yn disgyblu rhag difetha eu plant. Os nag ych chi yn disgyblu, chi'n sbwylo nhw. Felly, dyn nhw ddim yn dysgu y gwahaniaeth rhwng beth sy'n ddrwg a beth sy'n dda. Beth yw fod yn barchus neu'n amharchus? Beth yw ymddygiad iawn ac ymddygiad gwael? I ni'n disgyblu nhw, i ni'n helpu nhw, i ni'n caru nhw ein lles ni. Ac wedyn mae'r arglwydd yn neud hyn ein lles ni, ac i ni'n gweld nawr te adnod 10. Yr oedd yn rhieni yn disgyblu am gyfnod byr, fel yr oedd e'n twyn gweld yn dda, ond dyma ef yn gwneud hynny ein lles, a dyma fe, mwyn i ni allu cyfranogi o'i sancteiddrwydd ef. Felly, mae yna ddisgyblaeth, hyfforddiant yn dod dan yr Efengyl, a heb hwnna, i ni ddim yn mynd i ddod yn fwy sanctaidd. I ni ddim yn mynd i ddod fel ein tad. I ni ddim yn mynd i dyfu lan yn debyg i'n tad ac yn debyg i'n brawd, os gai roi e fel yna. Heb cael ein hyfforddi a'n disgyblu. Nawr, mae'n gallu digwydd mewn sawl ffordd. O'n i'n sôn am yr Hebreaid, mae'n gallu dod trwy erledigaeth. Pan i ni yn darllen am Job, mae'n dod trwy dreialon. Mae'r arglwydd yn caniatáu i dreialon mawr i ddigwydd i Job. Ac mae'n ei hyfforddi fe. Mae'n disgyblu. Ac mae'n ddisgyblaeth. Beth mae'r arglwydd yn ein dysgu ni? Beth mae'n hyfforddi trwy dreialon ac erledigaeth? Wel, bod rhaid ni bwyso'n llwyr arno fe. Nid ar bethau gallwn ni colli nhw. Gallwn ni golli
rhyddid, gallwn ni golli swydd, gallwn ni golli hyn neu colli'r llall. Felly, i ni'n dod nôl i bwyso yn llwyrach arno fe. I ni'n cael ein hyfforddi yno, i ni'n cael ein dysgu yn treino i bwyso. Meddai C.H. Spurgeon, oedd e wedi dysgu groesawu y tonnau oedd yn dod, achos bod nhw'n bwrw fe nôl ar y graig. Na i ddarlun e. Tonnau treialon, wrth gwrs, tonnau anawsterau, maen nhw'n bwrw fe nôl ar y graig, i bwyso yn drymach ar y graig ac yn llwyrach, fel bod e'n chwynnu o'n bywyd ni ein dibyniaeth ar bethau eraill. Weithiau mae'r arglwydd yn tynnu props, bant oddi wrtho ni. Props i ni'n gallu mynd i bwyso arnyn nhw yn hytrach nag arno fe. A gallwn ni golli rai o'r pethau yna, wedyn beth yn ni'n neud? Wel, mae rhaid ni bwyso'n llwyr arno fe, heb y props. Falle, mesur o iechyd yw e. Neu rhywbeth arall yn ein bywyd, rhyw golledion. Bethau, i ni wedi bod yn pwyso falle yn ormodol. Wel, mae'n gallu mynd weithiau, ond i ni ddim yn colli mas, achos i ni'n gofod pwyso wedyn ar yr arglwydd. Pwyso'n llwyr, ac i ni'n cael ein hyfforddi a'n dysgu i wneud hynny. Ac wedyn ni, wrth gwrs, mae yr elfen yma o ddisgyblu yn dod, neu cyrryddu ni. A mae hynny'n gallu dod trwy golli llawenydd yr arglwydd, a colli mwynhad o'r arglwydd. A mae hynny'n gallu dod am nifer o resymau, ond un peth amlwg yw pechod yn ein bywyd ni. Bod ni'n tynnu'n llyged oddi wrth yr arglwydd, neu bod yna bechod penodol yn ein bywydau ni. A mi brofodd Dafydd, wrth gwrs, y ddisgyblaeth yma. Ar ôl fe gyflawni pechod ofnadwy gyda Bathsheba ac Uriah. A chi'n gweld fel mae e wedi colli ei lawenydd yn yr arglwydd. A mae hwn yn rhywbeth, ni wedi sôn yn ddiweddar, mae hwn yn rhywbeth dylen ni fod yn teimlo'n pyls yn gyson amdano fe, oedden ni'n llawenhau yn yr arglwydd. Lle mae'n llawenydd ni yn yr arglwydd, achos llawenydd yr arglwydd yw ein nerth. Oedden ni'n darllen os chi'n dilyn y darlleniadau, yn Nehemia, mae'n dweud llawenydd yr arglwydd yw ein nerth. Nawr te, Dafydd nawr te, yn difarhau am ei bechod, wrth gwrs, ac mae'n gofyn eto am y llawenydd yma. Par i mi glywed gorfoledd a llawenydd. Pam? Ond mae wedi colli fe. Fel bo i'r esgyrn a ddrylliaist lawenhau. Mae e wedi colli rhywbeth, mae fel petai wedi cael ei wasgu, crushed, yn ei berthynas ar arglwydd. Dyw'r llawenydd oedd yna, dyw'r mwynhad oedd yna gynt, dyw e ddim yna, dyw e ddim yna. A mae'n gwybod pam, wrth gwrs, mae'n gwybod pam. Ac mae'n gofyn, mae'n edifarhau, ond mae'n gofyn yr un pryd wedyn ni am y llawenydd y berthynas yn ôl gyda'r arglwydd. Ac yn adnod 12, mae'n gweud rhywbeth tebyg. Dyro i mi eto orfoledd dy iachawdwriaeth. Mae wedi colli'r gorfoledd. A pechod yn sbwylo ein perthynas ni ar arglwydd. Ac i ni'n colli'r gorfoledd. Odych chi a fi, gadewch chi ni holi'n hunan heno, ody'r un gorfoledd dych chi nawr, a pan ddethoch chi'n Gristion? Odi e'r un peth? Odi e'n fwy? Odi e'n llai? Beth yw e? Dylen ni fod yn gorfoleddu. O ddydd i ddydd, hynny yw'n gorfoleddu yn yr arglwydd, wrth gwrs. Yn gorfoleddu oherwydd bod ni mewn heddwch a Duw. Yn gorfoleddu mewn gorffrymderau hyd yn oed, medda'r Apostol Paul. Hynny nid am y gorffrymderau, ond yn ei canol nhw. Nawr te, odi ni'n gorfoleddu? Odi'r gorfoledd yna tu fewn, yn yr arglwydd Iesu, yn ein hachubiaeth, yn ein statws fel plant yr arglwydd, fel pobl sydd yn Rhist, fel pobl sydd yn gyfiawn, wedi'n gwisgo ei gyfiawnder ef. Cofio rhywun yn gofyn i Cristion yn ei nabod,
Ac oedd e'n un oedd a ryw sirioldeb yndo fe. Fel Cristion nawr, a rhywun yn gofyn iddo fe, wel, pam ych chi mor llawen? A dyma beth wedodd e, rwy'n canu fel canar y deryn, yn hapus yn ymyl y llu, a dyma sy'n lloni fy nodyn, mae Iesu yn geidwad. Dyna i ateb e. Mae Iesu. Os ydw i'n gofyn, mae Iesu yn geidwad i fi. Na gyd dwi angen. Beth mwy allai gael? Mae Iesu yn geidwad i mi. A dyna i orfoledd e, wrth gwrs. Wel nawr te, i ni'n gallu colli fe. A mae'r arglwydd, dyw hwnna ddim yn ddamweiniol bod ni'n colli fe. Dyw e ddim yn rhoi rhyw orfoledd mawr yn automatic fel petai ni a rhyw berthynas nawr sydd fel machine, yna fe, i ni'n Gristnogion, dyna fe, mae'r gorfoledd yn barhaus, na, i ni mewn perthynas. So, os i ni'n agosach, mae'r gorfoledd yn fwy. Os i ni'n bellach, mae'r gorfoledd yn llai. Os i ni'n pechu, mae'n effeithio'n perthynas ni. Mae'n real, chi'n gweld, mae'n berthynas personol, real. Ac mae'n bwysig. Ond mae'r arglwydd yn gallu'n cyrraeddu ni. A mae'n gallu gwneud hynny i ni feddwl, i ni ystyried beth sy'n bod, ac i ni ddod nôl, wrth gwrs. Ac i ni edifarhau, ac i ni fwynhau eto yr arglwydd. Mi gafodd Dafydd ei gyrraeddu a'i ddisgyblu trwy ganlyniadau ei bechod hefyd gyda llaw. Nid yn unig fe gollodd ei lawenydd, ond mi ddaeth y llawenydd personol nôl, ond mi gafodd e brofi'r canlyniadau yn ei deulu ei hunan. Mi gollodd e'r plentyn, gafodd Bathsheba, chi'n cofio. Wedyn oedd ei fab ei hunan wedi troi yn ei erbyn. Mewn ffordd wrthgryfelgar a chas a chywilyddus. Ond oedd yr arglwydd wedi dweud, dyma fydd yn digwydd, fyddi di'n cael trafferthio nawr yn dy deulu oherwydd beth wyt ti wedi gwneud. A mae hwnna'n gerydd iddo fe, wrth gwrs, mae'n ddisgyblaeth iddo fe, i ddysgu pa mor beryglus yw pechod, pa mor ddwfwn yw pechod, beth yw'r ripple effect ein pechod ni. A pobl yn licio gweud, os oedd i'n gwneud drwg i neb ac yn y blaen, ond mae yna ripple effect i bechod. Mae yna. A mae yna ganlyniadau yn gallu dod. A mae hwnna'n gerydd i ni ystyried y ripple effect i fod yn ofon pechod, ynddo fe? I fod yn wyliadwrus bob amser. Wedyn ni, chi'n meddwl am yr eglwys yn Laodicea. Chi'n cofio'r eglwys yna a'r adnod enwog wele rwyf yn sefyll wrth y drws ac yn curo. A mae'r arglwydd yn siarad ar eglwys yma nawr te, achos mae hwn yn rhywbeth ar gyfer Cristnogion. Pobol ddew i ni'n siarad amdanyn nhw fan hyn. Ac yn adnod 19, mae'n dweud rwyf yn cyrryddu ac yn disgyblu y sawl a garaf. A mae'n ei cyrryddu nhw, a mae'n ei disgyblu nhw, eglwys Laodicea. Beth mae'n gwneud? Wel, mae'n dweud wrthyn nhw, wi moyn eich poeri chi mas, fel na wy'n teimlo. Fel dŵr sy'n eich chi'n sic, fel na chi'n neud i fi deimlo. Mae'n dangos iddyn nhw beth yw eu cyflwr nhw. Maen nhw'n meddwl bod nhw ar ben i digon. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n gyfoethog. Maen nhw'n gyfoethog yn ariannol. A maen nhw'n meddwl oherwydd hynny bod nhw'n gyfoethog yn ysbrydol. A mae e'n dangos i cyflwr nhw. Chi ddim yn gyfoethog, chi ddim yn milioners ysbrydol, tramps i chi. Mae'n gweud wrthyn nhw, mewn cariad. Chi'n mynd i caru nhw. A dyma beth mae'n dweud. Dweud yr oed drwy'n gyfoethog ac wedi casglu golyd ac nid oes arnaf eisiau dim. Ac ni wyddos mae gwrthrych trienni a thosturi ydwyd yn dlawd yn ddall ac yn oed. Chi di wneud eich hunan fel tramps ysbrydol. Chi di wneud eich hunan fel clodion ysbrydol. A beth chi di wneud? Chi di ngwthio fi mas o'r eglwys. Chi di gwthio fi ymylon nes bod dim lle i fi yn yr eglwys. A chi air yn dyfa. Ond mae'n ei ddweud mewn cariad, mae'n ei caru nhw wrth gwrs. A'r nod yw bod nhw'n edifarhau. Ac yn ei gariad ac yn ei ddisgyblaeth, mae'n ei cynghori nhw. Ac mae'n ei cynghori nhw i brynu nawr i ail afel yn y trysor sydd yn Iesu Grist.
Nid y pethau oedd yn Laodicea, y banciau, a'r gwlân special o'n nhw'n wneud ac yn y blaen, a'r air, nid rheina oedd eu trysod nhw. Iesu Grist yw eu trysod nhw, rwyf yn gynghori brynu gen i fi air wedi ei biro trwy dan, fel ys gyfoeth. A mae'n rhoi cyngor, mae'n ei disgyblu nhw, dyma'ch cyflwr chi, chi di ngwthio fi mas. Ond yng nghyngor i, dewch nôl. Gadwch i fi ddod nôl mewn. Gadwch i fi fod yn bopeth i chi nawr. Gadwch i fi fod yn drysor, gwir drysor eich calon a'ch bywyd chi. Ac felly, mae'r arglwydd yn hyfforddi ei bobl. Mae'r arglwydd yn gallu dangos i ni ein cyflwr. Mae'n gallu tynnu ni lawr weithiau i weld ein cyflwr ger i fronau. Mae'n gallu bod yn boenus, ond mae'n ein caru ni mwyn i ni edifarhau. Mwyn i ni ddod nôl ato fe a'i roi yn y canol, nid ar yr ymyl. Ydy e'n siarad â ti heno? Ydy e'n siarad â fi, neu ti heno? Ydy'r arglwydd wedi cael ei wthio yn dy fywyd i ar hyn o bryd? Neu ydy e reit yn y canol? Ydy e'n dy gynghori di heno? Wyt ti wedi colli y cariad cyntaf, fel yr eglwys yn Ephesus? Beth mae'n dweud? Ydy e'n dweud, come on nawr, ro fi yn y canol, gad i fi fod yn bopeth i ti, yng nghanol dy holl fywyd di. Ac wedyn, wrth sgrifennu at y Corinthiaid, mae'r apostol Paul yn dweud hyn, a mae hwn yn gysur i ni. Pan fernir ni gan yr arglwydd, cael ein disgyblu ar ydym, rhag i ni gael ein condemnio gyda'r byd. Mae ein trin ni fel plant, chi'n gweld? Oedd na farn yn digwydd yng Nghorinth, oedd na beth pobl yn mynd yn dost, rhai pobl wedi marw, mewn cysylltiad â'r cymundeb, chi'n cofio? A mae'r arglwydd yn llym, yn disgyblu nhw. Ond fel plant, fel i bobl mae'n i disgyblu nhw, rhag mynd i gondemniad, i ddod â nhw nôl. Wel, beth yw'r pwrpas nawr te, i ddod mlaen at hynny yn yr adnod yma? Beth yw pwrpas yr hyfforddiant? I ymwrthod ag anniwioldeb a chwantau bydol, byw'n ddisgybledig a chyfiawn a diwiol. Dweud na wrth rai pethau a dweud ie wrth bethau eraill. Unwaith eto, chi'n cael y balans mae'r negyddol a'r cadarnhaol. Gwrthod felly anniwioldeb. Dyma pan mae ein hyfforddi ni i wrthod pob anniwioldeb. Beth yw anniwioldeb? Wel, mae'r Beibl yn ein dysgu ni, pidio rhoi gogoniant i Dduw. Pidio gadael i Dduw fod yn Dduw yn ein bywyd ni. Pidio gadael iddo fe gael y lle blaenaf. I fod yn Dduw, i fod yn holl a lluog, i fod yn geidwad, i fod yn gynhaliwr. Pidio gadael iddo fe. Pidio rhoi y gogoniant iddo fe. Ac felly, mae yna bethau eraill, i ni'n gallu byw i bethau gwag, i ni'n gallu cael ei lunod yn ein bywyd ni, i ni'n gallu rhoi yr un dibyniaeth ar bethau eraill, a dylen ni fod yn rhoi ar Dduw. A mae hynny'n anniwioldeb, wrth gwrs. Ac unwaith dyw Duw ddim yn cael ei le canolog yn ein bywyd, unwaith dyw Iesu Grist ddim yn cael y lle canolog yn ein bywyd, bob tro yn y Beibl, mae anniwioldeb yn arwain at anghyfiawnder. Bob tro. Os nag yw Duw yn y canol, mae pechod yn dilyn. Fel mae nos yn dilyn dydd. Ac wedyn ni, peth fel un sydd yn digwydd, fel sydd yn Rhufeiniau dyn. Yn Rhufeiniau dyn, mae'n sôn am anniwioldeb dynion, ddim yn gogoneddu Duw, a beth sy'n dilyn hynny? Yr anghyfiawnder. Cenfigen, llofruddiaeth, cynnen, cynllwyn, malais, clepgwn, difenwyr, caseuon Duw, pobl ryfygus, trahais, ymffrostgar, dyfeiswyr drygioni, anifydd i rieni, heb ddeall, heb deyrngarwch, heb serch, heb dosturi. Y rester hir o anghyfiawnder, drygioni dyn. Ond beth sy'n cyn hynny? Anifioldeb. Anifioldeb. Dyw Duw ddim yn cael ei le. Dyw Duw ddim yn dduw iddyn nhw. Ac yn bopeth yn yr arglwydd Iesu Grist i ni, wrth gwrs. Meddyliwch am enghraifft arall te, enghraifft amlwg iawn i chi nawr, a mae'n amlwg. Yn Exodus 32, hanes y llo aur. Okay?
y ddau beth sy'n mynd gyda'i gilydd yn hanes y Llo Aur. Tranoedd codasant yn gynnar o ffrymu poeth o ffrymau, a dod â hedd o ffrymau i'r llo, cofiwch, dim i'r arglwydd. Yna eisteddodd y bobl i fwyta ac yfed ac ymroi i gyfeddach. Got up to play, mae'n gweud fanna, ond mae yna gyfieithiad arall sy'n esbonio fe ni indulged in revelry, cyfeddach, anfoesoldeb. Mae'r ddau yn dilyn i gilydd. Mae'r Llo Aur, mae'r eilyn, os nag oes Duw, sanctaidd yn y canol, a pechod yn dilyn. Mae pechod yn rwydd. A dyna fe. Ac felly, beth i ni'n cael ein dysgu, beth i ni'n cael ein hyfforddi ynddo fe nawr, fel plant Duw, dyna y Free Bible Images o'r Llo Aur yn dyfa. Beth i ni'n cael ein hyfforddi ynddo fe, i ddweud na wrth anniwioldeb. I ddweud na i'r math o fywyd sy'n cau Duw allan, sydd ddim yn ei gadw fe yn y canol, sydd ddim yn cadw'r arglwydd Iesu yn y canol. Achos mae hwnna'n arwain at bechod wrth gwrs. Ac mae e'n sôn fan hyn am chwantau bydol. Chwantau bydol. Anniwioldeb a chwantau bydol. Trachwant os mynnwch chi. Lust. Rhyw ddyhead cryf iawn. Rhyw draif cryf iawn. Ac i ni'n cael ein hyfforddi i ddweud na. I ddweud na. Ni'n cael ein dysgu nawr i ddweud na. Ac i ni'n cael ein nerth ar y ddewid o'r nerth. Beth yw chwantau bydol? Wel, 3 peth. Pleser, pŵer, pethau. Pleser, pŵer, pethau. Pleser hunanol, bynnag bod e'n fwyd, diod, rhyw, pleser mwyn pleser, hedonistiaeth, na fe, rhywbeth hunanol indulgent. Pleser. Wedyn ni, pŵer. Y chwant i fod yn flaenaf, yn rhif un, yn ben, yn disgleirio mewn sefyllfa, yn reoli sefyllfa. A mae bob amser yn tueddu at gwerylon a cenfigen. Pethau. Rhyw draif i gael pethau materol a'r prestige sydd yn dod gyda nhw. Dyma'r 3 peth oedd Iesu Grist wedi dweud na wrthyn nhw yn y temptiad. Dwedodd e na wrth droi'r cerrig yn fara i fwyn ei hunan, cyn diwedd yr ympryd. Dwedodd e na wrth hynny. Dwedodd e na i daflu hunan oddi ar y demo, i ddangos ei fawredd ei hunan. Dwedodd e na wrth hynny, i roi Duw ar brawf. Dwedodd e na wrth roddion Satan, y deyrnas fydol, y deyrnas ddeiarol oedd e'n cynnig, achos oedd hynny'n dod heb ogoniant Duw a heb y groes. Chwant gormodol, hunanol, pleser, pŵer, pethau, heb geisio ewyllus Duw a gogoniant Duw yn y pethau hynny. Ni'n cael ein dysgu nawr, a gras Duw, mae'r Efengil yn ein dysgu ni, i ddweud na, i ymwrthod, ac anniwioldeb a chwantau hunanol, bydol, hunan ganolog, pleser, pŵer, pethau. Ond i ddweud ie wedyn ni wrth bethau eraill. Hunan ddisgyblaeth, cyfiawnder a diwioldeb. Hunan ddisgyblaeth yn disgyblu'r hunan, yn cyfyngu ac yn disgyblu unrhyw chwantau tu fewn i ewyllus Duw. Mae hunan ddisgyblaeth yn dweud am unrhyw beth mae'r arglwydd yn feddwl o hyn. Siwd fydd hyn yn effeithio fy nghwmni gyda'r arglwydd, fy merthynas i gyda'r arglwydd. Bydd e'n dod yn unis, bydd e'n mynd â fi'n bellach. Beth yw barn? Beth yw barn yr arglwydd? Beth mae gair Duw yn dweud? Felly disgyblu. A chi'n gwybod beth?
yn Titus 1 a 2, mae'r gair yma'n digwydd 4 gwaith. 4 gwaith. Adnod 8 o bennod 1 yw'r cynta. Mae'n sôn am arolygwr, mae'n sôn am arweinydd eglwysig. Yn lle Tigar, yn caru Daioni, yn ddisgybledig, yn gyfiawn, yn sanctaidd. Pennod 2, adnod 2, dywed wrth yr hynafwyr am fod yn sobor, yn weddus, yn ddisgybledig. Ddisgybledig. Pennod 2, adnod 5. Wedyn mae'n sôn am y gwragedd ifanc i fod yn ddisgybledig a diwair i ofalu am ei cartrefi. Disgybledig, hunan ddisgyblaeth. Mae'n dod dro ar ôl tro ar ôl tro. Bod ni'n disgyblu, ni'n cael ein hyfforddi nawr. Pan chi'n cael eich hyfforddi i chwarae'r piano, chi'n hyfforddi eich bysedd ble i fynd. A pryd i fynd i'r llefydd arbennig. A dyn nhw'n digwydd yn naturiol, mae rhaid chi ymarfer, mae rhaid chi hyfforddi nhw. Ac i ni'n cael ein hyfforddi i ddisgyblu yr hunan. I ddisgyblu y chwantau bydol, naturiol, yn ôl ewyllus yr arglwydd. Be sy'n dod â gogoniant i'r arglwydd ac yn ei blesio fe. Ac wedyn yn adnod 6 yn yr ail bennod, yn yr un modd cymell y dynion ifanc i arfer hunan ddisgyblaeth. Mae'n dod tro ar ôl tro ar ôl tro. Mae'n bwysig, mae'n un o ffrwythau yr ysbryd glân, wrth gwrs. Hunan ddisgyblaeth. Ac mae yr Efengil yn ein hyfforddi ni, yn ein dysgu ni, a mae'n ein sancteiddio ni i ddisgyblu'r hunan. I ddweud na wrth rhai pethau ac i ddisgyblu yr hunan yn y pethau i ni'n sôn amdanyn nhw. Ac wedyn cyfiawnder, fan hyn mae hwn yn ymwneud â'n perthynas ni a phobl eraill, tegwch, gonestrwydd, integrity, parch. Y ffordd i ni'n ymwneud â'n gilydd. Dyna beth yw'r cyfiawnder yma. Mae'r rhan fwyaf yn cytuno gyda hynny, bod ni'n deg. Dyma'r ddoethineb o ddichod mae Iago yn sôn amdano fe. Tegwch, bod ni'n resymol, bod ni'n onest, bod integrity gyda ni a parch at ein gilydd ac at eraill bob amser. Ac yn ddiwiol, wrth gwrs, i ni'n dod nôl nawr yn ytrach nag annywioldeb, bod ni'n ddiwiol, bod ni'n addoli, bod ni'n gwasanaethu Duw, bod ni'n ei garu fe mewn i fuddod. Bod ein bywyd ni'n ddiw ganolog. Nawr, does dim lle i bopeth yn ein bywydau ni. Does dim amser gyda ni, does dim lle gyda ni i bopeth yn ein bywyd. Does dim lle i bopeth yn ein calonnau ni ac yn ein meddyliau ni. Ond ni'n cael ein dysgu o hyd yn yr ysgrythur fel plant Duw, Duw sydd gyntaf, Duw sydd yn y canol, yr arglwydd Iesu sydd yn y canol. Ac os, wrth bod e'n fawr, wrth gwrs, os mae rhai pethau'n cael eu colli, wel dyna fe, maen nhw'n cael eu colli. Ond bod e'n y canol. Ac yn y canol, yn ein bywydau ni, yn yr eglwys, yn ein cartre, yn y gwaith, ym mhopeth, mae fe sydd yn y canol, bod ni'n ddiw ganolog o ran ei ewyllus a'i ogoniant a'i blesio fe. Felly mae'r Efengil, mae'r arglwydd yn yr Efengil, mae'r arglwydd Iesu yn yr Efengil yn ein hachub ni ac yn ein disgyblu ni ac yn ein hyfforddi ni. Achos ei nodau yw ein gwahanu ni'n llwyr oddi wrth ein pechod. Ein gwahanu ni'n llwyr oddi wrth ein pechodau, ein sancteiddio ni, a'n paratoi ni ar gyfer y gogoniant. A tro nesaf, os Duw a'i mynd, i ni'n gwneud hyn nawr, i ni'n byw ein bywyd yn y byd presennol, sylwch, ond yn edrych ymlaen at y gogoniant sydd i ddod. Mwyn i enw. Amen. Wel, gawn ni droi at un o'n hoff garolau ni, o deied pob Cristion i Fethlem yr Awron, i weled mor dirion yw Duw.
Diolch Arglwydd am dy air i ni heno. Diolch am y gras sydd wedi ymddangos yn yr Arglwydd Iesu. Gras sy'n hachub ni, gras sy'n hyfforddi ni, a'n disgyblu ni. Ac o Arglwydd i ni yn derbyn, fel ni newydd ganu, ei ras o derbynion. O Arglwydd i ni yn diolch am dy ras a chibon, ac i ni'n yn derbyn dy ras sydd yn ein hyfforddi ac yn ein disgyblu ni hefyd. I ni'n gweld bod yna waith. Diolch Arglwydd, paid a'n sbwylo ni, paid a'n gadael ni Arglwydd, ond siarad â ni, disgybla ni, a helpa ni o Arglwydd yn ein perthynas bersonol gyda thi o ddydd i ddydd, i ystyried beth yw ein agosrwydd at yr Arglwydd, beth yw ein perthynas a thi. Ac o Arglwydd, diolch bod y cyfan i ni gyfranogi o dy sancteiddrwydd di. Ac felly Arglwydd gweithio arno ni, i ni'n gweddio, sancteiddio ni Arglwydd, i ni gael dod yn debyg i'r Arglwydd Iesu Grist, i ni gael dod cyn hir o Arglwydd yn debycach iddo fe. Ac o Arglwydd, diolch a byddwn ni'n cael dod wedyn hefyd i'r gogoniant. Gras ein Arglwydd Iesu Grist a chariad Duw y Tad, a chymdeithas yr Ysbryd Glân a'r choso gyda ni, yn awr a hyd nes y daw. Amen.